Tiwa Segun athengpi Tata Mobile ihum kenep long. Konthaibari along PWD atovar keklem kasai oi. Ingdeng 30 Den Arong Havar Riso Nimso Rong Aje apharman Tirikam Amei keseng. Kardom, pini adap abirta angton pen arju-ik tha. Kedamtang Chiti niphai kethom adap porphai 11 apor malom Kheroni Forest Range angkang joijoi pen thengpi kanghu agari ponbom pu abirta kelong ateng pen ingnam raikom asaikhi atum ketarlip asai dengponsi Langmepi Matikhula along thengpi karthang hup ihum Tata Mobile nepdun long cheklo. Thengpi karthang hup pen kevangbom agari mate Tata Mobile raikom saikhi aphan ketheklong pen ajok kekaji aphan bor-ilo. Bonta ingnam raikom asaikhi atum setame aphi aphi arplungdunsi Tata Mobile aphan nepdun long cheklo. Kenepdun long chek a Tata Mobile a number lake AS01 JC 6312 pen kanghu athengpi do-an Kheroni Range asai hem along an vandetlo. Bangso aputhak Ranger Monsing Tisso pen kepachini ateng ke kedo-an athengpi ta segun saide lapen hithi along kedo kadokave 50,000 anbak anam doji. Bangso kenep ahut labour lapen driver atum aphan an setame nangnep long cheklo. Bonta kenep long chek bang kethom aphan ta Jengkha along kedo inut Bhola Ronghang damsi pajokdundetlo pusi thanpon. Langmepi চাইডৰ পৰা এই আপোনাৰ টাটা মোবাইল মানে এই চেগুন ফালাৰ এখন গাড়ী মানে আহি থকা বুলি ইনফৰমেশ্যন দিছিলে। মানে সেই গোপন সূত্ৰৰ ভিত্তিত আমি এই মাটিখোলা এৰিয়াত গাড়ীখন জব্দ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। তো ক'ৰ পৰা ক'লৈকে লৈ যাব? লৈ যাব মানে এইটো বস্তুটো লংকা চাইডত লৈ যাব লাগে, তেনেকুৱা নিচিনা লাগিছে। হয়, বস্তুটো। কিন্তু এতিয়া আমি সোধা পোছা কৰি আছোঁ। আৰু ইতিমধ্যে। গাড়ীখনৰ লগত অহা ড্ৰাইভাৰ হেণ্ডিমেন কোনোবা গাড়ীখনৰ লগত অহা আছিলে, হয়। কিন্তু তেওঁলোকক কালি ৰাতি আমি বেলত এৰি দিছোঁ। ইতিমধ্যে এই মানে কেছটো ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছোঁ। কেইজন আছিলে ছাৰ গাড়ীত? তিনিজন আছে। তিনিজন আছিলে। ড্ৰাইভাৰ এজন আৰু লেবাৰ দুজন আছিলে। লেবাৰ এজন। হয়। নে, কোনে তেখেতসকলক বনটো লৈ গৈছে? বনটো একচুৱেলি আমাৰ এই ভোলা ৰংহাং বুলি কয়, জেংখাৰ ল'ৰা নেকি, সৰুণক। তেওঁ আহি মানে ইণ্ডেমনিটি বনত বেলত ৰিলিজ দিছোঁ মানে। Ranger Monsing Tisso bangso Kheroni Range along vandet pen ke-ongdung athengpi kanghu atum chingnangponlo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Ke-ongdung a contractor atum rat aphan mathathe pen amethang ale kelongji aphan ajat asai keklem setame keklem kasai oi lapusonsi Karbi Anglong arlo ke-ongdung a contractor atum aphan thekponlong. Lasonsi Phuloni constituency kaparlo Rengreng Jaroni pen Konthaibari arong an sorkar pen kachehelat PWD atovar piponlo. Bonta labangso atovar keklempon mate contractors Kuldeep Bora ahin pen tovar asai keklem kasai oi thektik ansi dokhangjanglo. Atovar keklembom ahut rong asor atum pen tovar kasemar pameji aphan pudunlo. Bonta contractor Kuldeep Bora abang patoitesi atovar patang bor-idetlo. Bangso ajok tangdet pen hithi rui anta ave akosi atovar abangke chethar-et khangjanglo. Pini ne puthot nanglitum angno kevang kugel tanglo. Pini ne kedo ke lake Phuloni constituency keparlo Konthaibari pu arong alongsi do. Pini nelitum pherangke pen mate Karbi Anglong Live pen nangkahumri nangkok ke. Nelitum karjulong ateng pen labangso Konthaibari lapen Samuguri labangso dak sorkar pen isi tovar pilo PWD, Dokmoka keparlo labangso PWD pilo Phuloni ahavar along mate Konthaibari pu arong alangtum aphan tovar nangpilo labangso arong. Labangso arong tovar nangkipi pen ajok alangtum tovar kachelat kesung pen jokponpo pu halaso alangtum aning karong dolo. Bonta pini theklonglo, non apor itum theklonglo, ongdung atum a contractor keklem atum ke sorkar pen alangtum aphan kemesen kemesen atovar kipi mate kaprek kaprek kipi pa along hala contractor atum ale kecho-endun ong munak ason si theklong. Labangso ale kecho-endun pen ajok rat atum aphan joike joivan kipi nangji adim, rat atum akesung ason theklong. Non pini theklonglo labangso Konthaibari pu arong along, labangso PWD atovar itum theklonglo, kipi nangji, keklem nangji aron ateng pen alangtum klem ponpedet. Keklem keklem pontang alak akam ketangtang ke hopta isi an bak si dolang, bonta me non pensi atovar kehingno kachethar mate longle kethek ponlong si nelitum thek ponlong, tovar dam pon thekpo. Non ke hopta isi angbong si labangso tovar kehingno alangtum si thek ponlonglo. Lasi nangtum kethe keding mate council keja atum abang labangso ardi an ponra puthot Kuldeep Nath aphan nanglitum ingsai ponji aphansi nelitum pen choningri ponlo, kardom. Bangso atovar aron ateng kalipinlang. Lapen pachinidunthu, culvert keklem nangji aron ateng kalipinlang, athe arlong kipi nangji adim ita si piponrong. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum bangso atovar langcharidunra puthot keklem pon pameji aphansi rat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri padopon. কি গাঁও আছে এইটো? কণ্ঠাইবাৰী। এইটো ৰাস্তাটো ক'ৰ পৰা ক'লৈকে বনাইছিলে? কালিবাৰীৰ পৰা হেৰি, লেফ্ৰি গাঁও। কালিবাৰীৰ পৰা আপোনাৰ ৰেংৰেং, ৰেংৰেং জাৰণি। ৰেংৰেং জাৰণি একদম। ৰেংৰেং জাৰণি। আৰু প্ৰথমত ইয়াত তলতখন পাথৰ কিমান বাৰ দিছে ইয়াত? একবাৰ দিছে। একবাৰে মাথো দিছে। আৰু যোনটো ওপৰত কাৰ্পেটিং, এইটো কেইবাৰ দিছে ইয়াত? একবাৰে দিছে, একবাৰ দিছে। একবাৰে। তাৰপিছত প্ৰথম তাত এইটো কাৰ্পেটিং নকৰাৰ আগত ইয়াত কিবা ঝাৰু মাৰিছে না ব্ৰাছ মাৰিছে নেকি? ব্ৰাছ মাৰা নাই। ব্ৰাছো মাৰা নাই? মাৰা নাই। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Non nangkeleji ingdeng 30 Zonal Karbi Youth Festival mesen pen kepaman ponji aphan pura Den Arong KCS ahin pen methang asai hem along Tirikam Amei keseng padopon. Bangso along Den Arong KCS ahin pen EM Ritesh Enghi aphansi Tirikam Amei amaiphu pekpon. Den Arong KCS Zonal Committee ahin pen chepatirpi ponsi non kevangji ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dunji apharman Tirikam Amei sengponlo. Labangso Tirikam Amei kesengpon along Sarthe Terang ahin pen mei chari ponsi ingsamjin pensi mei pachun ponlo. Mei along Prodip Ingti, Chairman Den Arong Municipal Board Committee, Dhorom Kro, VDC Chairman, Joysing Kro, Vice Chairman Den Arong Municipal Board Committee pen danglok Den Arong penang an kethe kiding atum chetongdunsi labangso amei ardi pipon rinti. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don, pini itum Karbi Anglong Live team pen ladak Den Arong KCS asai hem alongsi dolo, pini arsikjit pen labangso non nangkeleji ingdeng 30 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonji aphan reception committee pini senglo lasi. Non kevangji ingdeng 30 Den Arong Havar Riso Nimso Rong Aje mesen pen kepachun ponji aphan pura EM Ritesh Enghi aphan Tirikam Amei amaiphu arpu pekpon lapen VDC Chairman Dharam Sing Kro chunbang arpu pekpon. 30 kele Karbi Riso Nimso Rong Aje. Bangso Rong Aje Den Arong KCS sitame aningkanvang sitame ladak pini palon pon bang. Lasi penang sitame bangso Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan pini Den Arong KCS asai hem along reception committee ilitum dak sengponlo. Bangso kesengpon along reception committee amaiphu ilitum Nomati arat kachinghon amei MAC mate EM Sir Ritesh Enghi aphansi reception committee amaiphu pekponlo. Lapen chunbang abangke neli non nangli thengno lam thanbom Dharam Sing Kro neliphansi alanglitum Den Arong KCS Zonal Committee pen neliphansi ta nangdongponlo. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 4 arni BJP East Karbi Anglong District asai hem along BJP EKAD atum pen chepatirpi ponsi bang 243 arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM arideng pen BJP asong along kedengpon. Prekjam asong mate Congress, HSDC, APHLC asong pen bang 243 arat atum methang methang asong aphan ning kachethe kavedet pen ajok BJP asong mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kejalinpon asorkar kemesen theklongsi methang asong che-osi BJP along chepa-okdun rinti. Bangso along abarim CEM Majori Hanse, HSDC amaiphu Selevor Bey, abarim Karbi Anglong Autonomous Council Chairman LN Subha, Congress IT Cell a convener Daniel Jengrongpi, RYA amaiphu Ranjit Kramsa atum BJP asong along chepa-okdun. Bangso kedeng amei mate armu okso kachepa-ok amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke atum aphan kepachini pon alamthe arju pon sinang. দলত যোগদান কৰাইছে। পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত অসমৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখা পৰিয়ালবিলাকৰ যিবিলাক আঁচনি গ্ৰহণ কৰা হৈছে, সেই গোটেইখিনি কথা চিন্তা চৰ্চা কৰি তেওঁলোকে আমাৰ দলত যোগদান কৰা হৈছে। HSDC সভাপতি চালৱাল বে ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত প্ৰায় 1700 মানুহে আজি যোগদান কৰা হৈছে। আৰু APHLC তেওঁলোকৰো প্ৰায় স্পকপাৰ্চনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি তেওঁলোকে যোগদান কৰিছে। কংগ্ৰেছৰ পৰা প্ৰায় 375 তেওঁলোকে যোগদান কৰিছে। টোটেল 2000 প্লাছ আজি বেলেগ বেলেগ ৰাজনৈতিক দলৰ পৰা যোগদান কৰিছে। আৰু লগতে আমাৰ এক্স প্ৰাক্তন CEM মজাৰাংছে তেখেতেও যোগদান কৰিছে। প্ৰাক্তন Deputy Speaker Karbi Anglong Autonomous Council তেখেতে সুবা তেখেতেও যোগদান কৰিছে। প্ৰাক্তন MECবিলাকো আছে, তেখেতসকলেও যোগদান কৰা হৈছে। গতিকে আজি বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই, যোগদানৰ সম্পৰ্কে আজি আলোচনা কৰা হৈছে আৰু বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই। HSDC ameiphu Salewar Bey pen kopi ajoine si methang asong che-o pen BJP asong kachepa-okdun nangkok alamthe arju pon sinang. Itum formally BJP along kedunlo. BJP klemkle aphrang neli Hill State Demand Council a President, lapen ke CPIML Liberation Arong Standing Committee member, lapen ningkan 12 neli Hill State kelong HSDC CPIML Liberation a Secretary Karbi Anglong along neli klemlo. Pini menmen kedun abang ke lapuson helo je Karbi Anglong lason a political a poristiti atum do je ruling along poisa cho-en dampo seta akimi kachepaklang lason theklong-o. Laso aputhak nelitum evidence penang an long, lapen laso evidence abang nelitum pura chini paka, laso pen ajoksi poisa cho-en dam pen ruling atum aphan kasolsa pen cheklang dak si keme, lapen rat atum aphan son pamanghu nangne. Laso ajoine pensi nelitum abang ke pini abang ke Hill State Demand Council pen chenglok nelitum asong AISA penang an atum do, RYA penang an atum do, Labour Union ta nelitum along do, lapen ke piloma Dimasa adhek atum do nelitum along, lapen ke jo lapu abang ke Congress aphrang abarim non adin kali ho Biren Singh Engti sar adin ahut pensi alangli abang ke MAC lo, alangli ta vanglo, lahai kadokave alam chingsi nelitum abang ke pini formally BJP along kejo. RTI cell along sitame thekser thekser akorte ingjir atum do. Lapen IT cell along sitame thekser thekser BA, MA kepass tang akorte ingjir atum si neli along cherap do. Lapen apar tame cultural department along sita lason thakthak lo. Lasi pini Mondol Congress a president pen sitame neli along jakong nangchipidun. Lapen apar tame Mohila district along president sitame neli along jakong nangchipidun. Apotsi ning arongpiklo pini itum ansose Bharat Janata Party mate Narendra Modi kejapon a government along itum ansi jakong pi pen kevangjilang sitame itum council along sita inut itum kikhibom itum a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ansose jakong pidun pen ansose itum aphan nangkepajapon lapen nangkeparapon itum. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Minister Parimal Shukla, BJP EKADC ameiphu Dhonsing Teron, MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council EMs, MAC kedo-an atum chetongdunsi mesen pen jaimek pachunpon. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.